Saya pernah mengalami hal seperti itu, dan saya tahu betapa kesalnya. Tapi, saya tidak ingin meninggalkan acara pernikahan karena batuk. Saya ingin mencari solusi untuk menghilangkan batuk. Setelah mencari informasi, saya menemukan beberapa bahan alami yang dapat membantu menghilangkan batuk. Salah satu contoh adalah dengan membuat ramuan obat batuk dari daun sirih dan jahe. Caranya mudah, hanya perlu merebus daun sirih dan jahe dalam air hangat, lalu diminum. Saya telah mencoba ramuan ini dan hasilnya sangat baik. Batuk saya hilang dalam beberapa menit. Saya sangat senang karena tidak perlu meninggalkan acara pernikahan karena batuk. Sekarang, saya ingin berbagi informasi ini dengan kalian agar kalian juga dapat menghilangkan batuk dengan mudah.